Baengh orn ndorm oc. Mbuo 10 mungh keng mbuo taux ziangh hoc, taux ziangh hoc mv gorngv waac wuov oc. Mbuo jangx duqv oc. Ih hnoi Janx nyei haaix nyungc hnoi ih hnoi? O, ih hnoi gengh zien oc. Last week mbuo zoux jiex ndaangc, zoux mv gaengh taux mbuo zoux mi'aqv. Mv baac zien-zien se ih hnoi oc. Ih hnoi maaih hnoi. Baengh orn taux yietc zuangx oc. O, maaih hnoi mv baac maaih deix gengh zorng jienv hnangv maa nor lorqc. Yie ganh se daaih maaih maa maaih gux oc. Laengz zingh dongh mbuo maaih maa maaih gux wuov deix oc. Yie a'hneiv caux jienv mbuo. Yie maaih maa maaih gux. Ninh mbuo nzuonx wuov kuh yiem nyei dorngx mi'aqv oc. Mangc gaax, mienh muoz doic dongh meih mbuo daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix daauh nzunc maaih nor, tov souv jiez sin yie mbuo zipv meih mbuo oc. Yiem ganh norm jiu-baang fai yiem go nyei daaih fai, mangc gaax maaih mienh muoz doic daaih daauh nzunc maaih fai oc. Hnangv nor, jiex maah, jiez sin maah. Mv jiex mv baac nor mbuo a'hneiv zipv oc. Nor a'hneiv zipv daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix. Mangc gaax maaih haaix dauh nyei fai oc. Nor mbuo daaih daauh nzunc nor, souv jiez sin bun yie mbuo buatc dangh maah. Mv souv mv baac mv benx hnyouv oc. Nor laengz zingh meih mbuo daaih nziaauc. Thank you, thank you. Maaih nyei fai oc. Maaih nor mbuo nor daux gaux koi ziouc oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo zungv jiu-baang ih ndorm aengx duqv nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih ceng Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Yaac lengc jeiv nyei ih hnoi se maa nyei hnoi. Meih Ziouv bun mbuo maaih maa maaih die, mv baac ih hnoi se taux maa nyei hnoi ndaangc. Yie mbuo laengz zingh dauh dauh dongh maaih maa maaih die fai maaih gux deix. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, meih Ziouv ziux goux yaac caux domh yiem beu jienv zungv duqv Ziouv nqemh baengh orn. Ih ndorm yie mbuo daaih taux gapv zunv, yie mbuo baaix ceng Ziouv. Ih zanc yie mbuo yaac aav lamh jiez gorn yie mbuo oix jouh Ziouv nyei qaqv hmien beu jienv yie mbuo zungv duqv Ziouv nqemh baengh orn. Meih Ziouv yaac bun yie mbuo zoux duqv horpc yiem meih Ziouv nza'hmien ih ndorm. Yaac aengx maaih naaiv da'nyeic norm worship team ninh mbuo dorh nzung daaih baaux ceng Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, beu jienv ninh mbuo maaih sing-qiex baaux nzung, yaac aengx maaih fin-saeng dorh Ging-Sou daaih orn yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo longc zanc jienv yie mbuo hnyouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Ih zanc norm ziouc meih caux yie mbuo dongh yiem yaac ziux goux yie mbuo hnangv naaiv koi ziangh hoc dor-ziec dengv Yesu mbuox. Aamen. Good morning and happy Mother's Day to all the moms. Before we get started, the worship, I have a verse to share with everyone. It's from Proverbs 31:31. Honor her for all that her hands have done, and let her works bring her praise at the city gate. Right, so mbuo a'hneiv nyei mbaix zaangv bun yietc zungv maa oc. Liuz tov mbuo yietc zungv haih jiez sin wuov deix souv jienv caux mbuo ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh houc jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dor-ziec Tin-Hungh, benx Yesu nyei mbuox dor-ziec Tin-Hungh. ziex nyungc fungx bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh tengx jienv mbuo goux, tengx jienv mbuo beu mbuo dorh mbuo. Yie zoux Yesu fungx bun Yesu, a'hneiv zorqv Yesu fungx nzengc. Weic zuqc yie hnamv ninh, cingx kaux ninh, yaac se yiem ninh nyei nza'hmien. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, zorqv yietc zungv hietv ninh nza'hmien. Baamh gen nyei njien-youh yie guangc liuz, tov Yesu sung buoz ziqc lienh. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, zoux Ziouv Yesu nyei siou-seix. Tov cing-nzengc nyei Singx Lingh jiex daaih dorh yie yangh ziangh Ziouv nyei jauv. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, fungx yie nyei sin caux yie hnyouv, bun yie hnamv mienh hnangv Ziouv hnamv nor, yiem yie nyei hnyouv liouh cuotv daaih. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Mbuo dongh mv zeiz zoux maa nyei mienh wuov deix, tov mbuo zueiz jienv oc. Zoux maa zoux gux wuov deix zungv souv jienv. Zoux maa zoux gux zoux faqv gux taaix, souv jienv. Mbuo mv zeiz zoux maa zueiz jienv oc. Nduov, ih hnoi se, ih hnoi se maa nyei hnoi oc. Oix bun wuov dauh dauh zoux maa nyei mienh maaih baengh orn njien-youh, maaih qaqv henv, yaac maaih siouc nyuonh ndaauv. Fu'jueiv yaac wuov hnamv tongx nimc maa, yaac mv haih la'kuqv maa nyei en-zingh, maa nyei hnamv, maa ziex nyungc, maa nyei en-zingh naaic gengh hlo haic bun taux ziex dauh fu'jueiv oc. A'hneiv maa nyei hnoi bun zuangx mienh, zoux maa nyei mienh zoux gux oc. wuov deix cuotv duqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih zanc mbuo longc norm ziangh hoc fongc horc bun Tin-Hungh. Tin-dorngh Diex, Ziouv aac, Ziouv za'gengh longx haic. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo maaih maengc ziangh maaih jiex tauv jienv naaiv norm ziangh hoc. Laengz zingh Tin-Hungh yaac ih hnoi lengc jeiv nyei jangx taux yie mbuo baamh gen maaih maa dorh yie mbuo hlo, maaih maa yungz yie mbuo, goux yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh yietc zungv Tin-Hungh bun daaih laengz zingh. Tov Tin-Hungh yaac lengc jeiv nyei goux jienv maa yiem naaiv mingh bun maa maaih hnyouv ndaauv, hnyouv hnamv, hnamv fu'jueiv, yaac bun fu'jueiv hnamv domh mienh, fu'jueiv jangx hnamv domh mienh. Oc Ziouv aac, laengz zingh ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix fongc horc hnyouv, fongc horc sin, fongc horc zinh nyaanh, dongh Ziouv ceix daaih nyei bun yie mbuo. Yie mbuo maaih longc maaih saaiv. Ih hnoi yie mbuo dorh deix nzuonx daaih fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh zoux jiu-baang nyei gong. Yaac tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie mbuo haih longc duqv horpc mv deix zinh nyaanh daaih zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv ceix fuqv bun laanh laanh. Ih hnoi laengz zingh Ziouv daaih yie mbuo longc norm ziangh hoc fongc horc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo aengx nduov caux jienv mbuo souv oc. Tin-Dorngh Guoqv gengh nzueic haic. Mbuo duqv sienx liuz, duqv hiuv liuz, mbuo zuqc mingh mbuox mienh. Mbuo mv oix bun ninh mbuo piatv, weic zuqc tin-dorngh naaic gengh nzueic haic, gengh kuh yiem haic nyei dorngx. Ih zanc mbuo sipv fin-saeng. Good morning. Baengh orn ndorm, za'gengh laengz zingh haic mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi za'gengh nzueic nyei hnoi, longx nyei hnoi, mbuo sienx nyei fai? Yietc zungv a'hneiv nor, mbuo yaac zoux maa mienh mbuo a'hneiv fai? A'hneiv yietc zungv gorngv Amen. Laengz zingh Tin-Hungh dorh ziec mbuo nyei Ziouv, mbuo Ziouv za'gengh longx haic. Mbuo yiem Ziouv nyei biauv, Ziouv nyei nza'hmien, mbuo horpc zuqc a'hneiv njien-youh, buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. A'hneiv zipv mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic oc, mv gunv yiem go nyei fatv bieqc daaih buoqc zaangc mbuo Ziouv ih ndorm. Yaac laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh, dorh duqv longx haic oc. Taux ninh mbuo nyienz piano, zatv piano, mborqv drum nyei, baaux nzung nyei, mbuo laengz zingh Tin-Hungh dorh ziec mbuo nyei Ziouv. Ziouv za'gengh longx haic. Dorh ziec Tin-Hungh. Mbuo zoux maa mienh mbuo haih a'hneiv nyei fai? Maaih mbu'ziex dauh zoux maa mienh a'hneiv zungv buoz mangc gaax. Wow, gengh dauh zoux maa mienh a'hneiv oc. A'hneiv laengz zingh Tin-Hungh dorh ziec Ziouv nyei en oc. Mbuo a'hneiv nor mbuo zuqc muangx gaax ih hnoi Ging-Sou oc. Zoux maa mienh dorh ziec Tin-Hungh. Today is special day, Mother's Day. So for those who are mothers, you should be consider this word, a good mothers. Meih mbuo zoux longx nyei maa fai? Weic zuqc benx longx nyei maa fai? Haaix dauh mv oix zoux longx nyei maa, sung buoz mangc gaax. Ginv dauh zoux longx nyei maa oc. A good mothers. Hnangv nor, ih hnoi Ging-Sou yie daaih gorngv taux longx nyei maa oc. Maaih ziex laanh zueiz jienv naaiv, mbuo gengh benx longx nyei maa, kuv maa, zoux duqv nyungc zeiv longx. Zeiz nyei fai? For those you sitting here, you are good mothers. You love your kids, your children, right? Zoux maa mienh maaih haaix dauh mv hnamv fu'jueiv fai? Mv maaih oc. Ginv dauh hnamv fu'jueiv longx haic. A'hneiv haic, mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh, dorh ziec Ziouv en ih hnoi gengh longx nyei hnoi, hnangv Ging-Sou gorngv nor, meih guoqv deic-bung duqv liepc, duqv daaih benx maaih maa nyei hnoi, jangx taux maa. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh, tov Ziouv tengx jienv yie a'hneiv taan Ziouv nyei waac gorngv taux zoux maa nyei mienh. Laengz zingh Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie taan Ziouv nyei waac. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Aamen. Mangc gaax oc. Zoux longx nyei maa ceix ninh mbuo nyei biauv yiem Tin-Hungh nyei cong-mengh, orn hnyouv caux daux gaux weic ninh mbuo nyei fu'jueiv se benx da'yietv nyungc. A good mothers build their homes through the godly wisdom, courage, and prayer, acting as wisdom's first face and touch to their children. Mbuo sienx deix waac nyei fai? Zoux maa mienh mbuo hnangv nor zoux nyei fai? Maaih ziex dauh zoux nor sung buoz mangc gaax. O, zoqc nyei oc. Maaih camv gorn mbuo mv daux gaux weic mbuo fu'jueiv. Kungx yungz daaih guangc gaengh sueih binc ninh mbuo hlo hnangv. Se Ging-Sou gorngv mbuox mbuo zoux longx nyei maa, kuv maa oix zuqc hnangv nor ceix ninh mbuo hmuangv doic yiem Tin-Hungh cong-mengh, orn ninh mbuo hnyouv, daux gaux weic ninh mbuo, daux gaux weic mbuo fu'jueiv. Naaiv se zoux maa mienh nyei gong aac. Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx zuqc daux gaux weic mbuo fu'jueiv aac. Se gorngv mbuo daux gaux, mbuo mv daux gaux weic mbuo fu'jueiv nor, fu'jueiv hlo daaih mv muangx waac nor, mbuo hnangv nor zoux. Mbuo gorngv, Ov, naaic daaih nyei fu'jueiv mv benx nor. Mbuo mv haih guaix, mbuo mv daux gaux weic ninh mbuo, ninh mbuo hlo daaih mv benx nor, ninh mbuo guaix mbuo domh mienh aqv. Lorz ziex Tin-Hungh en oc. Mbuo mangc zoux longx nyei maa nyei mienh oix zuqc maaih hmuangv doic, oix maaih njien-youh caux hnamv nyei nyungc zeiv. Buatc nyei fai? A good mother means family, happiness, and love. Zoux maa mienh naaic ginx laanh mienh ninh mbuo maaih fu'jueiv, oix maaih hmuangv doic, zeiz nyei fai? This how the mother hope, right? They want a family, happy families. That's mother hope for the children. Ginx laanh mienh, ginx dauh zoux maa nyei mienh, yie sienx gorngv mbuo oix maaih hmuangv doic longx, oix maaih jaa longx. Hnangv nor mbuo daaih gorngv, ih hnoi gorngv zoux maa nyei mienh, zoux longx nyei maa, good mother. Mbuo mangc zoux maa nyei mienh duqv Tin-Hungh nyei fuqv caux zingh nyeic, maiv zeiz mbuo laanh laanh mienh haih zipv duqv. Mothers are blessing from God and gift that not all of us get. Mbuo sienx nyei fai? Mv dauh dauh mienh haih duqv zoux maa, mbuo sienx nyei aqv. Not everyone can be mother. You believe that? Maaih deix ninh mbuo zoux gorx maa, baac mv haih duqv maa zoux. Weic haaix diuc? Ninh mbuo mv oix duqv maa zoux weic zuqc ninh mbuo mv oix yungz fu'jueiv aqv. Gorngv yungz fu'jueiv naaic ga'sie, yaac mv baac yiem wuov, ninh gorngv ga'sie hlo daaih naaic, mv baac yiem, yie mv oix zoux maa. Yie laengz daanh sin mienh hnangv. Se mv dauh dauh mienh haih duqv maa norm mengh dauh. Mbuox mbuo oc, maa norm mengh dauh naaiv za'gengh hlo haic aqv. Maaih deix ninh mbuo dorng jaa nyei, mv baac ninh mbuo mv oix longc fu'jueiv. Maaih deix ninh mbuo mv oix dorng jaa. Hnangv nor jangx ninh mbuo baaux nzung mienh gorngv, meih mbuo mv zoux maa, mv deix mv dungx souv oc nor wuov. Mbuo haiz fai? They said, if you're not the mother, don't stand. See? Maaih deix mbuo la'kuqv mingh mbuo m'sieqv mienh mbuo gorngv, yie daaih zoux maa nor souv jiex. See, even those you forgot, You're not even mother, but you think you're a woman, you're a mother. No, it's not. Okay. Zoux maa mienh naaic haaix nyungc? Hnangv haaix nyungc haih benx maa? Oix zuqc yungz fu'jueiv oc. Se haih yungz fu'jueiv cingx daaih benx maa mv zeiz? Se gorngv mbuo mv maaih fu'jueiv naaic, maaih haaix dauh mienh heuc mbuo zoux maa? No one call you, right? Se gorngv mbuo mv benx maa, mv maaih fu'jueiv, haaix dauh call mbuo maa? Mv maaih haaix dauh heuc mbuo benx maa mv zeiz? Hnangv nor gorngv mv laanh laanh mienh haih bietv duqv maa norm mengh dauh, okay? Maa norm mengh dauh naaiv jaaix haic. Maa norm mengh dauh za'gengh longx haic. Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo benx maa nyei mienh naaiv, benx ih norm domh zingh nyeic hlo haic. Mv laanh laanh mienh haih zipv duqv niaa. Zeiz fai? Mbuo sienx nyei fai? Se zoux maa mienh ih hnoi mbuo zorng jienv daaih nduov nzueic. Mbuo gorngv zoux maa mienh maaih ginx dauh benx m'sieqv mienh, mv baac ninh mbuo mv oix zorng ni. Mv oix zorng. Hnangv nor maaih ziex dauh m'sieqv mienh mv duqv zoux maa. Zeiz hnangv. Aamen. Aamen. Mbuo mangc taux oc, zoux longx nyei maa, dongh taaih Ziouv nyei mienh. Haaix zanc ninh taaih Ziouv, ninh ziouc duqv siou zoux maa nyei fuqv. Ginx laanh zoux maa nyei mienh longc ziangh hoc tengx fu'jueiv yaac hnamv fu'jueiv. A good mother who is fears the Lord. When she fears the Lord, she will reap the blessing of motherhood. Every mother who pours time and energy into their child will reap the benefit of loving their child. See, mbuo gorngv zoux maa nyei mienh naaic, ninh mbuo da'yietv ninh mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, da'nyeic ninh mbuo oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, zuqc taaih Tin-Hungh mienh. Tin-Hungh ziouc bun fuqv ninh mbuo zoux haih duqv fu'jueiv, zeiz nyei fai? Zoux haih duqv fu'jueiv, zoux haih yungz duqv longx nyei fu'jueiv, yungz ziangh horngh nyei fu'jueiv. See, for those mothers that fear God, that love God, God bless them, they can have children. The children in their side be the blessing. Amen. See, hnangv nor mbuo daaih gorngv zoux maa nyei mienh naaic duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Ninh mbuo mv gunv ninh mbuo maaih jienv sin kouv nyei mv baac yungz daaih, ninh mbuo buatc ninh mbuo gu'nguaaz, ninh mbuo la'kuqv nzengc kouv naanc mi'aqv, zeiz fai? Buatc ninh mbuo gu'nguaaz gengh nzueic gau, baetc baetv nyei, nzueic gau mv fuqv aqv. Mbuo loz-hnoi goux waac mienh loz gorngv, da'yietv dauh fu'jueiv benx haaix nyungc? Yungz duqv dauh dauh fu'jueiv benx haaix nyungc? Benx jiem. Say, first child, you call them gold, gold child. Okay? Da'nyeic dauh ni? Nyaanh. Da'nyeic dauh benx silver oc. Silver naaic aengx gauh mv nangc jaaix dien aqv. Da'faam dauh benx hnyouv aac? Da'faam dauh benx dongh yangh oc. Dongh yangh naaic maaih deix ndortv ndorm mienh zungv mv oix nzaaux oc. Da'feix dauh ni benx hnyouv? Benx hieqv oc. Da'feix dauh benx hieqv, hieqv guangc ndorm mienh loz caaiv wuov. Da'hmz dauh yie gamh nziex mv gorngv camv haic. Mbuo zuqc mangc domh mienh hnamv mbuo nyei hnyouv, mbuo funx mbuo benx jiem benx nyaanh. Nyei fu'jueiv ginx dauh yie daaih taaih ninh mbuo benx jiem lorqc. Ninh mbuo mv benx nyaanh, mv benx dongh, mv benx hieqv oc. Hnamv fih hnangv aac, hnyouv longx lorqc. Hnangv nor hnamv fih lorqc. Naaic loz-hnoi mienh gorngv dorngc mi'aqv. Hnangv nor ih hnoi da'nyeic dauh benx nyaanh aqv, ninh mv hnamv maa oc. Da'faam dauh benx dongh yangh nor, gauh fai mv hnamv aqv. Da'feix dauh benx hieqv nor, naaic guangc hnangv. Ninh mbuo gauh fai mv hnamv maa. Mbuo zuqc ginx dauh zoux maa mienh, mbuo zuqc taaih mbuo fu'jueiv benx jiem. Zeiz fai? Mv dungx gorngv mv dauh naaiv benx nyaanh, benx hieqv, benx dongh naaic, mv benx lorqc. Se gorngv mbuo haaix nor funx nor, mbuo haaix nor funx nor, janx gorngv heuc haaix nyungc? Favoritism wuov, favoritism aqv. Mbuo hiuv nyei fai? Mbuo hnamv dauh mbuo mangc piex dauh mi'aqv. Hnangv nor naaic, mbuo zoux domh mienh hnangv nor naaic, fu'jueiv ninh mbuo mv a'hneiv mbuo oc. Kungx buatc dauh hnamv dauh gorngv, Aa guv aac, daaih naaiv. Maa bun nyungc bun nyungc. Wuov dauh naaic, uv, biaux nqoi naaic, hnangv nor naaic dorngc mi'aqv. Mbuo zoux maa mbuo mv zuqc hnangv nor zoux. Mv zuqc muangx Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou nyei waac hnangv nor mbuox taux mbuo, a'jang mbuo haiz meix fov doqc mv deix Ging-Sou ninh doqc yietc yiemc mi'aqv. Mv baac mbuo muangx taux oc. Cong-Mengh Waac 31, 28, 29 hnangv nor gorngv. Zoux kuv maa nyei mienh oc. Ih hnoi yie gorngv taux nyungc zeiv longx nyei maa, kuv maa, longx nyei maa, ziangh horngh nyei maa, ziangh horngh nyei auv. Ninh nyei fu'jueiv jiex daaih gorngv ninh maaih fuqv. Ninh nyei nqox yaac ceng ninh gorngv, maaih ziangh horngh nyei m'sieqv dorn camv nyei, mv baac meih gauh ziangh horngh jiex. Haiz nyei fai? Mbuo muangx longx oc, zoux auv nyei mienh fai zoux maa nyei mienh. Her children and bless her. Her husband praise her. Many women do noble things, but you suppress them all. See that? Mbuo mangc deix ninh eix leiz oc. Mbuo mangc deix ninh eix leiz hnangv nor gorngv, longx nyei maa, kuv maa. Okay, we talk about good mother, righteous mother, they deserve this. Ziangh horngh nyei maa, kuv maa, zic duqv zipv naaiv deix waac. Ging-Sou waac mbuox, fu'jueiv laengz zingh taux ninh nyei maa. Fu'jueiv jiez sin daaih laengz zingh gorngv, Maa, meih za'gengh longx haic. Yie mbuo faix ziangh hoc meih goux duqv yie mbuo kouv, goux duqv yie mbuo hlo. Ih hnoi meih zic duqv zipv yie mbuo laengz zingh nyei waac. Mbuo zoux maa mienh mbuo hnangv nor zoux nyei fai? Mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv fai? Se gorngv mbuo hnamv mbuo fu'jueiv nor, fu'jueiv jiez sin daaih jangx taux mbuo domh mienh en zingh, taaih ginx mbuo domh mienh, taaih ginx taux maa, mv la'kuqv maa. Se gorngv mbuo nyei maa naaic yungz jienv mbuo, hlo deix guangc jienv biaux mi'aqv. Hlo daaih ninh mv maaih maa, ninh hnangv nor maaih dorngx laengz zingh? Ninh mv maaih dorngx laengz zingh aqv. Ninh la'kuqv nzengc ninh maa nyei hmien mueic, la'kuqv nzengc ninh maa mienh fangx. See, if you bore children, you forsake them and you gone away, what happened? Child or children, they don't remember you. They can recognize you. They cannot appreciate you as a mother. Hnangv nor mbuo gorngv zoux longx nyei maa, Ging-Sou mbuox mbuo yiem naaiv Cong-Mengh Sou, se gorngv mbuo zoux longx nyei maa, zoux longx nyei auv, mingh i joux waac, longx nyei kuv auv, kuv maa. Se gorngv kuv auv nor ninh benx kuv maa. Zeiz nyei fai? Nyungc-nyungc naaic benx oix zuqc benx kuv auv ndaangc cingx daaih benx kuv maa. Ninh daaih haih cuotv kuv maa naaic maiv haih, ninh maiv haih benx kuv maa, maiv haih benx longx nyei maa. Oix zuqc benx mv dauh mienh nyei auv, benx longx nyei ziangh horngh nyei auv cingx daaih maaih fu'jueiv. Maaih fu'jueiv daaih cingx daaih haih dorh longx nyei fu'jueiv daaih cingx benx kuv maa. Zeiz nyei fai? You believe that? Hnangv nor Ging-Sou daaih gorngv benx kuv maa, fu'jueiv jiez sin daaih taaih ginx maa taux norm hnoi naaic. Ih hnoi benx maa nyei hnoi, fu'jueiv jiez sin daaih laengz zingh zoux maa. Se gorngv mbuo zoux maa mienh la'kuqv fu'jueiv daaih mv laengz zingh mbuo, liemh donx hnaangx mv zorqv bun nyanc, nor mbuo hiuv duqv mbuo dongh haaix dauh maa oc. Amen. Amen. Maaih deix mv oix gorngv amen oc. Se gorngv mbuo nyungc maa nor mbuo mv oix gorngv duqv lorqc. Se gorngv mbuo dongh nyungc maa nor mbuo gorngv amen aqv. See? Da'nyeic ginx, nqox yaac ceng ninh. Muangx longx oc. Nqox yaac ceng ninh auv aac, ceng gu'nguaaz maa. A'jang maaih dauh gorngv, yie mv maaih maa nor, mv zeiz niaa. Meih mbuo auv naaic benx gu'nguaaz maa. Ninh yungz gu'nguaaz bun meih naaic, ninh daaih zoux maa niaa, mv zeiz? You agree that? Mbuo nyei auv naaic benx maa, gu'nguaaz maa. Mbuo zuqc jangx taux gorngv naaic mv zeiz mbuo nyei auv ganh hnangv, ninh benx mbuo auv yaac benx gu'nguaaz maa. See, ninh duqv i nyungc mengh dauh aac. Ninh nqox jiez sin daaih gorngv, meih ziangh horngh jiex. Meih hiuv nyei fai? Se gorngv mbuo zoux ziangh horngh nyei auv, ziangh horngh maa nor, ninh nqox, ninh m'jangc dorn yaac taaih ninh. Fu'jueiv taaih mv gaux, liemh ninh m'jangc dorn yaac taaih caux jienv. Se hnangv nor ninh nqox daaih gorngv, meih ziangh horngh haic nyei auv, meih ziangh horngh haic nyei maa. Mbuo haiz naaic nyei fai? Mbuo haiz, mbuo zoux m'jangc dorn mienh, haaix dauh taaih mbuo nyei auv nyei fai? Ceng mbuo nyei auv maaih nyei fai? Gorngv maaih. Yie gorngv siangx buatc hmuangx m'nqorngv aqv. Maaih. Yie haaix zanc ceng yie nyei auv naaic? Mv gaengh haiz jiex. O, mv haiz jiex nor, mbuo hnoi zuqc gaanv dorh auv mingh nyanc hnaangx. Mbuo nqox yaac zuqc ceng gu'nguaaz nyei maa. Nqox yaac zuqc ceng ninh nyei auv, weic zuqc naaiv Ging-Sou gorngv jienv nyei. Se gorngv zoux ziangh horngh nyei auv, ziangh horngh nyei maa, fu'jueiv yaac ceng, fu'jueiv yaac taaih, nqox yaac taaih fih hnangv. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, dor-ziec Tin-Hungh. 30, mbuo mangc oc, Ging-Sou borqv jienv mienh mingh. Mienh maaih yuoqc fei mv baac haiz jaav nyei nzueic nyei jauv yaac haih jiex, mv baac taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng. Haiz nyei fai? Charm is deceptive and beauty is fleeting, but a woman who fears the Lord is to be praised. See? Ging-Sou nyei waac gorngv taux naaic oc. Mv zuqc taaih ginx fouv-cai doix oc. Mbuo gorngv, yie hmuangv gu'nyuoz meih oix zuqc taaih yie, yie zuqc taaih meih. Mv deix Ging-Sou njaaux nyei waac bun taux mbuo i hmuangv gu'nyuoz dorng jaa nyei mienh oc. Ninh gorngv, oix zuqc longc kuv waac laengz zingh auv zoux nyei kuv sic, longc cong-mengh caux zoux longx nyei yiem hmuangv doic. Haiz nyei fai? Honoring a spouse. Used to express deep appreciation for a wife's dedication, wisdom, virtuous actions with the family. Mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh aah, mbuo zuqc laengz zingh mbuo nyei auv nyei. Weic zuqc laengz zingh ninh zorqv hnaangx bun nyanc, yungz fu'jueiv bun mbuo. Mbuo mv laengz zingh ninh nyei, dongh haaix zanc laengz zingh aac? Se gorngv taux mbuo fou-cai doix maaih dauh ndortv mingh taux haaix zoux, kuv lienh gorngv meih, diqv dien naaiv hnyouv zuqc nzorng gau daic mv baac deix yie wuov nduov mienh hnangv, hnangv nor naaic mv zeiz aac. Aamen. Mbuo zuqc yiem seix zaangc naaiv ziangh jienv ziangh hoc mbuo zuqc taaih ninh aqv, oix zuqc ceng ninh aqv. Meih zoux nyei kuv sic, meih longx haic nyei auv, meih dorh duqv fu'jueiv longx. Ih jaax hnoi mbuo maaih hmuangv doic, mbuo nyei m'jangc dorn mbuo yaac zuqc taaih mbuo nyei auv. Mv zeiz gorngv la'kuqv ninh mingh. Hnangv nor, m'deix naaic gorngv mi'aqv, yie mv gaengh zoux aqv. M'deix nor, zuov deix hnoi yie beiv taaih mi'aqv. Laengz zingh lorqc, zeiz lorqc. Ndaangc deix naaic zien oix zuqc zoux nyei, gorngv mienh gorngv naaic zuqc nyei. Mbuo nyei fou-cai nyouz yaac tengx mbuo nzoux duqv lui-houx, aeqv, mbuo yaac maaih leiz nzoux duqv. Mbuo mv zeiz yiem loz-hnoi nyei ziangh hoc. Zeiz haah? It's not in the old traditions. Even husband can do a laundry for your wife too. Can you do that? M'jangc dorn zoux nyei fai? Yie buatc hmuangx m'nqorngv zoux nyei aac. Hitv deix auv mv zorqv hnaangx bun nyanc oc. Gaax mangc 31 a'jang naaiv, a'jang Meix fai doqc yiemc sou mi'aqv, mbuo mangc oc. Tov bun ninh duqv zingh nyeic ziux ninh nyei buoz zoux nyei gong, yaac bun ninh zoux nyei gong yiem wuov zingh gaengh duqv mienh ceng. Honor her for that her hands have done, and let her works bring her praise at the city gate. Sin joux waac naaiv mbuo mangc taux se gorngv zoux ziangh horngh nyei m'sieqv mienh, ziangh horngh nyei auv, zoux kuv sic nor, mbuo gorngv laangz zaangc mienh taaih wuov dauh mienh. Mv zeiz mbuo ganh i hmuangv gu'nyuoz fu'jueiv taaih hnangv, mv zeiz nqox taaih hnangv. Ga'nyiec mienh yaac tengx jienv taaih. Gorngv dauh m'sieqv dorn, dauh mienh za'gengh ziangh horngh yaac kuv auv, kuv maa. Ga'nyiec mienh yaac buatc nyei nyuoz. Mv daan gu'nyuoz buatc hnangv, ga'nyiec yaac buatc caux jienv. Aamen nyei fai? Se gorngv mbuo naaiv zoux kuv maa, zoux nyungc zeiv naaic, Mbuo mv daan jiu-baang hiuv hnangv, ga'nyiec mienh yaac hiuv nyei. Ga'nyiec mienh yaac bungx m'zing mangc jienv. Mienh la'gorngv dorh norm m'zing mangc, mv zeiz i norm m'zing mangc aqv. You see that? Yietc norm naaic mangc mv nangc zien, haih gorngv dorngc oc. I norm naaic ninh buatc zien mi'aqv oc. Hnangv nor mbuo daaih gorngv, mbuo zuqc qiemx zuqc i hmuangv ni, zuqc maaih i hmuangv daaih benx doix, benx sung oc. Se gorngv mbuo mv maaih i hmuangv, mv maaih dorngx ceng, benx daanh sin mienh kungx ndiqv zuqc ndorpc hnangv. Hnangv nor Ging-Sou njaaux taux mbuo hnangv naaic. Zuqc mbuo mangc muonc deix oc. Ging-Sou nyei waac mbuo aengx mangc muonc deix. Mangc taux buo nyungc longx nyei yiem jangx mbuo doqc jiex daaih Ging-Sou gorngv nyei waac. Hnangv haaix nor taaih Ziouv, fu-sux Ziouv? Look at three things. What does it mean to fear the Lord, fear the Lord, to serve the Lord? Buo nyungc oix duqv longx nyei se haaix nyungc? Duqv fu'jueiv ceng, duqv nqox ceng, duqv mienh ceng. See, jang yie gorngv nyei waac ni, the result come out. Children praise her, husband praise her, people praise her. See, se gorngv mbuo zoux kuv sic nor, ninh cuotv aqv nyei aac, ninh cuotv daaih. Se gorngv zoux waaic sic nor, meih zoux liuz waaic sic yaac cuotv fih hnangv. Se gorngv meih zoux kuv sic, kuv sic yaac hinc cuotv fih hnangv. Hnangv nor zoux longx nyei jauv ninh gorngv yietc liuz yiem nyei. Mbuo zoux longx nyei jauv naaiv kuv sic ninh haaix zanc yiem nyei. Mv baac zoux waaic sic naaiv njang hnoi zungv waaic mi'aqv nyei. Nduqc dangh hnangv waaic mi'aqv. Naaiv za'gengh zien haic. Mbuo laanh laanh mienh zuqc jangx taux, zuqc hnamv taux, taux mv deix. Mbuo laanh laanh mienh mbuo mv gunv zoux m'jangc dorn oc, mv zeiz gorngv kungx maa hnangv. M'jangc dorn zoux nqox, fouv caih, fouv caih naamh fai fouv caih nyouz, fih hnangv nzengc, oix zuqc zoux fih hnangv nzengc, oix zuqc zoux kuv sic fih hnangv, cingx daaih duqv fu'jueiv ceng, duqv auv ceng, duqv mienh ceng. Mbuo agree nyei fai? Amen. Mbuo mangc yiem Ging-Sou, yiem Ging-Sou mbuo duqv doqc maaih ziex laanh mienh zoux kuv maa, hnamv fu'jueiv, tongx nimc yaac fu-sux Tin-Hungh. In the Bible, we have read many godly mothers who raised their children to love, honor, and serve God. Yiem Ging-Sou mv zuqc mbuo mangc, mbuo mangc taux mv laanh mienh oc, maaih buo laanh yie gorngv taux yiem Ging-Sou maaih camv nyei zoux kuv maa, kuv nyungc zeiv. Jochebed zoux Mose nyei maa. Jochebed, the mother of Moses. Mbuo mangc taux weic haaix diuc Mose nyei maa zoux kuv sic, longx nyei maa, ziepc zuoqv nyei maa, weic zuqc ninh yungz Mose daaih nyei ziangh hoc doix jienv Faalo hungh diex oix mietc dorn. Haaix laanh mienh yungz duqv dorn daaih ninh mbuo zuqc dorh mingh guangc wuov maengx Ni^aa Ndaaih. Ninh mbuo mv oix bun fingx mienh hiaangx faaux. Naaiv dauh Mose maa, Jochebed naaiv ninh dorh 3 hlaax nyieqc liuz, mv haih fungc zoux aqv. Ninh zuqc dorh mingh bungx wuov ndaaih, zorqv ndaan dapv jienv dorh ninh gu'nguaaz bungx wuov ndiev ndaaih. Mv baac nqa'haav Faalo Hungh nyei sieqv zorqv dauh gu'nguaaz cuotv daaih, dorh ninh mingh taux yiem hungh dinc hlo daaih. Nqa'haav Mose benx yietc laanh mienh dorh I^saa^laa^en Mienh biaux cuotv I^yipv Deic-Bung. You see that? Zoux kuv maa gorngv taux Jochebed is a good example how the mother loved the child, raised her son, and by the time Pharaoh's command all the boy need to be thrown into the Nile River. That how the king daughter saved Moses out from the river. Moses grew up and saved Israelite from slavery and delivered them free from the bondage. Se zoux kuv maa nyei mienh, mv gunv hungh diex njiec lingc hnangv nor, mv baac ninh siev jienv ninh maengc, zoux duqv nyungc zeiv bun Mose cuotv daaih njoux lungh ndiev mienh. Mbuo mangc gaax, yietc norm nyungc zeiv mbuo gorngv zoux kuv maa. Se gorngv mv benx maa naaic, ninh zungv niouv ninh dorn nyei jaang guangc mi'aqv niaa. Mv baac zoux kuv maa, ninh longc domh buonv-zeic njoux duqv ninh dorn cuotv daaih, nqa'haav njoux duqv I^saa^laa^en Mienh. Aamen nyei fai? Naaiv se yietc norm nyungc zeiv oc. Mbuo mangc taux da'nyeic laanh zoux kuv maa, Elizabeth. Elizabeth, mbuo gorngv zoux Yo^han nyei maa, Elizabeth, the mother of John the Baptist. Mv deix i hmuangv mienh, ninh mbuo gox nzengc aqv, mv haih maaih fu'jueiv. Elderly couples, they don't have any children. One day, maaih hnoi ninh daux gaux, ninh mbuo i hmuangv zanc daux gaux jienv yiem tov Tin-Hungh bun ninh mbuo. Mv baac ninh gox nzengc aqv. Maaih hnoi mv dauh Zechariah oc, ninh mingh buov hung yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, buov hung, fin-mienh daaih hinc cuotv daaih. Gabriel, mbuo gorngv Gabriel appear to him. Se gorngv, O, meih nyei m'sieqv, meih nyei auv fai meih m'sieqv dorn naaiv maaih norm sin. Yungz daaih zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yo^han. Tin-Hungh bun ninh mbuo i hmuangv maaih mv dauh dorn daaih hnangv haaix nor. Nqa'haav Yo^han tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Yo^han koi yietc diuh jauv bun Yesu yangh. John is the forerunner for Christ, prepare the way for the Messiah to come. Ninh benx yietc norm nyungc zeiv. Elizabeth benx yietc norm nyungc zeiv, dorh longx ninh fu'jueiv hlo daaih tengx Ziouv Yesu zoux gong. Mbuo mangc taux naaiv se yietc laanh mienh. Kuv maa, Elizabeth naaiv benx yietc laanh kuv maa, gunv ninh gox nzengc aqv, mv baac oix zuqc dorh fu'jueiv, oix zuqc yungz fu'jueiv. Naaiv gengh gox haic nyei. Naaiv se da'nyeic laanh. Da'faam laanh mbuo mangc taux zoux nyungc zeiv. Maa^li^yaa zoux Yesu nyei maa. Mary, the mother of Jesus. Nzunc hnoi mangc taux da'faam laanh, mbuo gorngv taux Maa^li^yaa. Mangc longx oc, Maa^li^yaa ninh se benx sieqv-dorn, sieqv-dorn go hoh hnangv. Mbuo gorngv cing-nzengc nyei m'sieqv dorn, m'sieqv mienh, mbuo gorngv benx virgin nyungc, ninh mv gaengh nziaaux dorn, mv gaengh bueix dorn, ninh benx cing-nzengc nyei yietc dauh sieqv-yaang. Fin-mienh aengx daaih hinc cuotv daaih mbuox ninh, Meih oix zuqc maaih norm sin, yungz duqv dauh dorn, cuotv mbuox heuc Yesu nor. Naaic gaax ninh zoux fai zoux, ninh laengz nyei. Ninh gorngv, Yie zoux Ziouv nyei bou, daaih hnangv Ziouv gorngv nor aqv. Ninh zipv daaih. Mbuo mangc taux ninh zipv naaiv norm gong daaih, ninh gengh maaih jienv sin aqv. Nqa'haav ninh yungz duqv Yesu daaih, Yesu cuotv daaih yiem naaiv baamh gen njoux mbuo lungh ndiev mienh aqv. Hiuv nyei fai? Jesus born in this world through the marriage and save the world. See how the Mary take care of Jesus? Jesus and die on the cross and save the whole world from sin. Mbuo mangc taux Maa^li^yaa se yietc laanh mienh zoux kuv nyungc zeiv, zoux Yesu nyei maa. Mbuo yiem naaiv mienh mv maaih haaix laanh mienh haih zoux duqv Yesu nyei maa. Hnangv Maa^li^yaa cing-nzengc nyei hnyouv, ziepc zuoqv nyei hnyouv, laengz Tin-Hungh nyei gong, daaih laengz zoux, laengz zipv Tin-Hungh nyei waac, daaih benx Tin-Hungh nyei dorn. Mbuo ih hnoi mbuo zoux duqv nyei fai? Mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo mangc taux buo laanh mienh. Yiem ih hnoi mbuo benx haaix laanh mienh? Mbuo benx Josabeth fai, benx Elizabeth fai, benx Maa^li^yaa? Mbuo zueiz jienv naaiv zoux maa mienh, mbuo zuqc longx-longx dorh mingh hnamv mangc gaax oc. Mbuo dongh haaix laanh mienh yiem maa nyei nza'hmien, yiem Tin-Hungh nza'hmien oc? Dorh ziec Ziouv nyei en, mbuo duqv hoqc deix buo laanh mienh nyei maengc, zoux kuv maa, zoux kuv nyungc zeiv. Nqa'haav laai mbuo mangc taux deix oc. Nqa'haav laai mbuo longx-longx dorh muangx corng deix waac oc. Mbuo zoux fu'jueiv mienh, zoux maa nyei mienh, dorh deix waac daaih corng mangc oc. Zieqv duqv caux laengz zingh taux maa. Mbuo zoux fu'jueiv mienh oix zuqc zieqv duqv laengz zingh taux maa. Da'nyeic, zoux maa nyei mienh hnamv ninh mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo zoux maa mienh mbuo zuqc hnamv mbuo fu'jueiv gaax. Jangx jienv oc, zoux maa mienh zuqc hnamv ninh mbuo fu'jueiv. Zoux maa nyei mienh siev maengc weic ninh nyei hmuangv doic. Zoux maa mienh, da'feix, fu'jueiv oix zuqc ziux goux domh mienh goux daaih. Se mv deix naaiv yietc zungv gan jienv daaih aqv. Se gorngv mbuo zoux kuv maa nor, mbuo duqv nzipc mv deix fuqv aqv. Recognitions and appreciation of the mothers. A mother's love for her children, a mother's sacrifice for her family, a children caring for her aging parents. Mbuo hnamv gaax Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, se gorngv mbuo zoux naaiv dauh kuv maa, zoux duqv nyungc zeiv longx, mbuo fu'jueiv haaix zanc yiem mbuo ga'hlen. Jangx jienv oc. If you do the good parents, good motherhood, good mothers taught your children, children always stay beside you. Okay? Se gorngv mbuo zoux mv benx nyei maa, mv hnamv fu'jueiv, fu'jueiv hnamv maa nor, mbuo gox deix daaih, hnamv maaih dauh mienh gorngv naaiv, yie mangc mv duqv, mangc daaih nyei fu'jueiv mv lauh dorh yie dapv mienh gox biauv naaiv. Mbuo haiz nyei fai? Ninh maa caux fu'jueiv yietc deix mv horpc, fu'jueiv caux ninh maa yietc deix mv horpc, meih meih yie yie mv gorngv waac. Ninh maa gorngv, yie mangc daaih nyei fu'jueiv mv lauh dorh yie mingh dapv mienh gox biauv loh. Ninh hnangv nor gorngv. Maaih dauh ninh die, mv baac ninh die gorngv ninh caux ninh dorn ninh die mv horpc. Maaih dauh mv lauh aqv, yie zungv gaengh mbai, maaih dauh ninh dorh yie mingh dapv mienh gox biauv naaic. Mbuo hnamv gaax oc, zuqc jangx longx deix waac. Se gorngv mbuo zoux kuv maa, kuv auv, dorh longx fu'jueiv, nqa'haav laai, fu'jueiv yiem mbuo ga'hlen. Fu'jueiv mv biaux mbuo. Se gorngv mbuo zoux mv benx nyei maa, ciouv nyei maa, doqc nyei maa, hemx fu'jueiv nyei maa, dingc hnoi fu'jueiv hnangv nor nor ndaix nzengc aqv. Mv yiem mbuo ga'hlen oc. Mbuo longx-longx dorh Tin-Hungh Ging-Sou nyei waac daaih corngh an mbuo domh mienh nyei hnyouv caux fu'jueiv nyei hnyouv. Domh mienh hnamv mbuo nor, fu'jueiv yaac nitv mbuo. Jangx jienv oc. Se gorngv fu'jueiv domh mienh haaix zanc nor nauc jienv yiem fu'jueiv nor, fu'jueiv leih go mbuo domh mienh. Mv deix naaiv gengh zien waac yie an njiec mbuo yietc zungv zoux maa nyei mienh, zoux gux nyei mienh, zoux fu'jueiv nyei mienh, laanh laanh mienh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac naaiv se gengh jaaix haic, gauh jaaix jiex jiem, gauh jaaix jiex nyaanh bun taux mbuo, yungz mbuo lingh wuonh caux mbuo fu'jueiv domh mienh horpc doic, benx taaih-baengh nyei yiem hmuangv doic. Tin-Hungh oix bun nyungc yiem mbuo hmuangv doic, mbuo biauv zong, mbuo fu'jueiv, ginv dauh mbuo zuqc taaih mbuo domh mienh, taaih mbuo diex maac, diex maac yaac zuqc hnamv mbuo fu'jueiv. Jangx jienv oc. Mbuo daux gaux mbuo zoux maa mienh. Sou jiez sin daaih yie daux gaux weic mbuo oc. Daux gaux weic zoux maa nyei mienh. Haa^le^lu^yaa, Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh en, laengz zingh haic Ziouv. Ziouv za'gengh longx haic. Ziouv nyei waac njaaux taux yie mbuo, bun yie mbuo hiuv duqv laanh laanh mienh cuotv seix yiem naaiv baamh gen maaih norm hnoi ninh mbuo duqv benx maa. Ziouv aac, benx maa nyei hnoi ninh mbuo yaac maaih fu'jueiv, oix zuqc goux longx ninh mbuo fu'jueiv, dorh longx ninh mbuo fu'jueiv hlo daaih, haih hnamv Tin-Hungh, haih nitv Tin-Hungh, bun ninh mbuo lingh wuonh yaac haih duqv njoux, bun ninh mbuo domh mienh yaac haih hnamv ninh mbuo fu'jueiv, haih korv-lienh ninh mbuo fu'jueiv, haih zoux longx bun ninh mbuo fu'jueiv, bun fu'jueiv yaac haih zieqv duqv domh mienh en zingh, bun fu'jueiv yaac haih daapc ziec ninh mbuo domh mienh nyei en zingh duqv dorh ninh mbuo kouv. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei waac njaaux njiec bun yie mbuo yietc zungv domh mienh fu'jueiv laanh laanh mienh duqv haiz Tin-Hungh nyei waac, bun yie mbuo yiem naaiv seix zaangc oix zuqc zoux ziangh horngh nyei mienh, zoux longx nyei mienh, zoux kuv maa, kuv die, kuv ong, kuv gux, kuv fu'jueiv yiem naaiv seix zaangc, bun yie mbuo taaih ginx yie mbuo Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu. Ziouv aac, ceix fuqv bun laanh laanh zoux maa nyei mienh ih hnoi oc. Bun ninh mbuo nyei hnyouv maaih njien-youh, bun ninh mbuo hnyouv maaih orn-lorqc, bun ninh mbuo hnyouv duqv fu'jueiv yiem ninh mbuo ga'hlen gauh jaax jiex jiem, gauh jaax jiex nyaanh, gauh jaax jiex buv. Ziouv aac, bun ninh mbuo fu'jueiv yiem ga'hlen, ninh mbuo gox daaih haih ziux goux ninh mbuo. Laengz zingh Zaangc Diex. Ziouv aac, yie geu ih hnoi nyei waac an Ziouv nza'hmien. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen, aamen. Mbuo zueiz duqv oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv zoux maa nyei mienh oc. Laanh laanh.